Mqsawq yawmuiq-a lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr hae, iqnan lawr mircif mirnan pyav haw dzeur ma, iqnan arnav armyav par paflar nga laer par-eu ma lawr or. Yagaq sher nawr lawrlawr daeq naeq laer. Maqmaq de, maqmaq de. Ghaq gar anr nmr. Aqlaq. Or, yamr tsawrkhof myaq anr le. Or, kor, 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 iqnan yamr tsawrkhof anr. Yamr tsawrkhof anr le. Aqlaer zanr nae วิธีการ ni. Iqnan yawmyaq maqanr le, aerkhawf yamr tsawrkhof anr le. Yamr tsawrkhof anr le, kur ter nae nymrbav gar paw mar siq. Gar byawr sher nar urcuf khawf, ai, ai, nar maer bae-aer byawr. Baf-awr nae. Zanr le-awr. Aqmir sawq-anr naqbar nyiq. Aqcawq yur ngaq le-or. Anr le. Tov. Paf nga, paf nga saq. Yamr tsawrkhof ni anr, ghawqmya anr le, iqnan aqjeq ghae nga le. Tsawrkhof ni anr de, adzanq-anr laer cuiv nmr de. Kur ter sor nae de, yamr tsawrkhof yawdaef sor nae bidzaq nae bi haw-anr nae nymr de. Tiqtam de, tiqtam de. Hae, yamr tsawrkhof, yamr tsawrkhof. Aqya. Mawrni. Or, yamr tsawrkhof myaq anr de, iqnan de. Yamr tsawrkhof sor nae adzanq-anr de. Aqjox jox yurdov-anr nar hae laer, tov piq nae laer jov ka-ir nae lawr. Jov ka jir nae gar anr-ir jir-anr laer yamr tsawrkhof maqir nyir deuq. Aqnar ceuq pur nae bi gar anr nar-aq lawr, yamr tsawrkhof maqnga sar nga ya ma lawr. Yasawq nymrbav armyav nga laer tiqpov par bi haw mar de tov nar de. วิธีการ awq nar laer dawq-anr nae, kharya kharya laf-ur jir bi gar gar-ir lawr. Gar bi anr-ir jir-a tawq laer zanr-aer. Or, anr-ir nga de. Tov nga laf mirnan ngaqsaq nmr mirnan myar ma yamr tsawrkhof. Kur ter-a sor dzaq nga. Yawdaef-aer sor nae lawr. Aqser tov nae lawr. Yamr tsawrkhof ghawqmya anr-a nyir deuq-aer, yamr tsawrkhof nmr tiqbyan sor sor dzaq lof nga. Nymrbav yawqgar yawqhmr par ma de. Heu nymr aqjox jox sor dzaq nga tiqpov par cantae par laf de, yawqjmq sor nae bidzaq ma de. Ok.